Já, það hét nú eiginlega upphaflega hétta September sýningin. Og það var svo fyrsta það sem vakti alveg óskaplega helvítis rót. Ég held að sjaldan orðið annars rót í myndlist eins og það. Og við vorum með abstrakt sýningu í listamannaskólanum. Og þetta voru 7-8 menn, það var ekki fleiri. Og það var óhemjuð mikið þetta talar. Og það var ekki, heldum við fyrstu september sýninguna. Og í sveimi það við drökkum frítt í halva mánu á borginni. Því það voru allir konir til að rífast í okkur og gáðu okkur svo brennum í leiðinni. En þetta þætti nú ekki mikið skurk núna sem við vorum að gera. En það er alltaf svona með eitthvað sem nýtt. Ég er stundum að tala í til þess að nýlista gauka, en ég meina nú ekkert með því, sko. Því þetta er alltaf ný kynslu, hún afneitar þeirri fyrri og ég er nú aðeins hagnúast út í þá, ég er nú svona daldið vitleysi sem vil, að þá meina ég nú ekkert með því, ekki svoleiðis. Ég er ekki skrifin eitthvað sem er að gera þetta, það er ekki þar með sagt að geta ekki verið eitthvað vitið því, og ég vil ekki hrifin að því. Já, ég er nú búin að skjóta sem ekki þá, ég held ég að ég var hann að styrna í kjálkaliðunum. Það er ekki eða til púður á þetta lið, ég nenni því bara ekki. Og þeir eru líka alveg vass, þeir eru vass og pott hjættir, það þýðir ekkert, það er svo skvetta vatn á gæs, að þeir halda bara áfram að töða, sömu lumundar og komum með frá námi. Það er leiðinlegt, það er alveg. Það skuli ekki vera einhver sem að skrifa eitthvað svona kjarngott myndlist, það er bara ekki fyrir hendi. Og þetta er yfir eitt óskrifandi fólk og ekki nokkur. Það er, í skömmunum er eiginlega engin kjarni heldur, það er ekki pipar og salt í því. Nei, því miður. Ég vildi gjarnan hafa svona meira interessant andstæðinga. Já, og sem að vita hvað er að tala um, hafa meiningar og fylgja þeim eftir það, ég vil respektera það. En það er eins og þeim eins og kersamlega óhæfir að setja text á blað, það er bara ekki, þeir hala bara ekki við það. Kom út úr skólanum og læsir og skrifandi, sem er nú því miður orðin reglaðin ekki undartekning. Því það er enga kröfur gerðar, það má ekki vera að krefja þessu vestlíkt börn, það má ekki vera að pína þau. Krefja eitthvað sæðum, bara nú alinn upp í það og var nú helvítið fúll oft út í sína kennara sko en sagði maður hvað, eftir á hvað maður hafði gott af þessu. Við varum bara skammaður, letið og með sko. Já, það var nú heldur sorglegt tímabil. Ég kendi þannig, byrjaði kenna í myndlistu handíðaskólanum. Skömmu eftir ég kom frá námi frá Bandaríkjunum og þetta var skelfilegu tími. Þetta er alveg sóun að kenna. Það er ráðið ekki nokkrum manni að leggja það á því. Því að ef maður er samvegsamur og vill gera vel, þá færði það mikið á mann. Það er hægt að svilla því gegn að þetta gera ekki neitt. Og margir hafa gert það og kalla sig prófessorum með sér. Bara eru prófessorir í kjaftaski. Ég þekki ekki einasta af þessum mönnum sem er eyðandi púðrá, ekki einasta. Af þessari kynnslóðuna, eftir því kynnslóðinni. Þeir eru allir á þeim miðaldra og gamli núna og þeir halda ennþá þessu, ég kannski ennþá líka, ég veit ekki. Þeir halda ennþá að þeir séu þau nýjasta nýtt. Nú hef ég svo nógan tíma og ég nota hann vel. Ég er 85 ára, ég er tiltölulega góða heilsu, ég er á lyfjum, alls konar helvítið sulli verið að sulla í margvæði hvað það heitir alltaf mann. En mér líður bara ágætlega. Og ég gerir staðhæfingar á gólfinu hvernig með einasta mótni. 20 push-ups. Já.
Ég hættir hann enna fyrir sundhöllina. En ég gerir bara við heldur æfingarna hérna heima. Og þetta gerir ég hvernig einasta morgun. Og ég þetta skila sér, það ég alveg viss. Því að ég veit svo marga, jafnaldra mína, sko, þeir eru bara orðnir, bókstæðan óhæfið til gangs, hvað það meira, sko. Mér finnst það aldrei nokkuð sem að hreyfsi, setið á rassinum alltaf tíð. En ég hef engan áhuga á íþróttum, það ekki það, ekki nokkuð. Ég ekki áhuga á fótbolta en einu slíku. Hef aldrei gert. Ég les, svo ég bara með vinum mínum. Ég fer á bíó, með syni mínum, helst á góða krimma. Og það nú ótrúlega mikið af góðum kvikmyndum, orðið sko, vel gerðum, þó þetta sé bara krimmar. En misjafnirinn yfir, bara oft bara fjandi góðir. Þetta með fegurðina, óskaplega er það nú afstætt. Það ó, ég ætla að sé almenn reiði út í þessi möstur, raflínumöstur, þú kannast við þau. Þetta, ég ætla bara að þjóðu þessi öll á móti þessu. Mér finnst þú svo falleg. Já. Mér finnst þú bara falleg. Þau vinna mig á svona fallega skúltúr eftir Gerði Helgadóttur eða Giacometti og ýmsa sem hafa önnið í vír. Og svo koma línurnar sem fallega boga. Mér finnst þetta ekki spilla landslæðinu. Það fyllir landslæðinu þegar verða að róta því upp. En þetta snertir kurteislega jörðina, en alls ekki með neinum yfirgangi. Ég vil stofna félag til verndar raflínum. En það víst enginn hætt að það verið að rifna niður. Hún vill vera með hans og helvítið bjöttuð. Já, ekki. Það var það myndavélina. Það er meira hvað þetta getur við mannelst, skvikindi. Sjálfstæð, en mannelsk. Já, því bjálfinu. Hún 14 ára. Útskla ungli eftir aldrei. Já, hann langar svo til að vera með á myndinni. Já, það var nú bara því ég var beðin það. Og því ég hafði mikla ánægja af því að ég var beðin að myndskreita þorpið eftir Jónur Vör. Tvisvar. Og sömu bókina, tvisvar sinnum. Og einhver hefði nú bara endur útgefið, sko, þessar útgefandi sem nú eru. En Kristín Andrésson, hann var ekki svo tvínuna við það. Ég bara teknaði nýjar myndir í aðra útgáfu. Og það verið, held ég aldrei verið gert fyrr. Það er engin maður eins og Kristín. Ég bóka bara hans hann lengur. Þetta er allt sama business minn. Hann var virkilegur fór. Connoisseur. Bara ég var svo ánægð með að fá að gera þetta. Svo ég selt mikið þessi myndum, fyrir myndunar. Já, ég er bara að gera það á fegin reikningi, ég sé ekki fram á að nokkur. Það var frænka mín hérna, Edda Sigurðardóttir sem grafískur hönnur, hún fór í eitthvað útgefenda. Nei, það var ekki til dæmuna að það er gefið út sko, tekið áhættuna að það er líka ágætt af myndirnar.
bara áhættan að gera að settist ekki, hann þorði það ekki. En það var Kristín Andriðsson, hann var ekki að spá í það. Ef hann líkaði verkið það bara tók að það. Enda gekk málum um menning eins og í sögu alltaf tíð með hann snöðið við. Já.